El ataúd de mi madre se cerraba con un chasquido que resonó como un trueno en la capilla fría de Lugo, y en ese instante, juro que oí su voz susurrando mi nombre desde el más allá: Sofía, perdóname. Pero no era un fantasma, era el eco de una verdad que acababa de destrozarme el alma. Detrás de la cortina de terciopelo rojo 2 mujeres sollozaban en voz baja, y sus palabras se clavaron en mí como cuchillos: Ángela, ella me amó en secreto todos estos años. ¿Y ahora, qué hacemos con su hija? Me quedé paralizada en el pasillo empedrado de la Catedral de Santa María, el olor a incienso y rosas marchitas impregnando el aire húmedo de Galicia. Lugo, con sus murallas romanas envolviéndonos como un abrazo asfixiante, siempre había sido mi refugio y mi cárcel. Crecí entre aquellas piedras centenarias, hija única de un matrimonio que parecía inquebrantable: mi padre, Manuel, el carpintero estoico de manos callosas y bigote gris, y mi madre, Carmen, la maestra de escuela con ojos verdes como los míos y una sonrisa que iluminaba las nieblas del Miño. 40 años juntos desde que se casaron en 1985, en plena transición, cuando España aún lamía las heridas de Franco y el amor verdadero era un lujo que pocos se permitían. O eso creía yo. Pero esa tarde de noviembre, mientras el sacerdote recitaba el Padre Nuestro con voz monótona, mi mundo se desmoronó. Había llegado de Madrid esa mañana, alertada por la llamada de mi padre: tu madre se ha ido, Sofía. Un infarto de repente. Volé en el primer ave con el corazón latiendo como un tambor de fiesta en las Rías Baixas, pero nada me preparó para lo que encontré en la sacristía. Mientras firmaba el libro de condolencias, oí voces femeninas al otro lado de la puerta entreabierta. Una era ronca, cargada de acento ourensano, la otra, suave como el murmullo del río Sil. Ángela, no llores así. Carmen no querría verte destrozada. Recuerda lo que nos dijo la última vez, en el huerto de las camelias: si muero, cuida de Sofía. Dile que la amé más que a nada, pero que tú fuiste mi fuego. El nombre Ángela me golpeó como un viento del norte. ¿Quién era esa mujer? Mi madre nunca mencionó a una Ángela. ¿Y mi fuego? ¿Qué diablo significaba eso? Empujé la puerta con sigilo, el corazón en la garganta, y las vi: 2 figuras enlutadas, abrazadas junto a una ventana empañada. La mayor, de 1,60, con cabello plateado corto y un chaleco de lana que olía a hogar gallego, sollozaba contra el hombro de la otra, una cuarentona de rostro anguloso y ojos hinchados. No las reconocí, pero sus palabras me helaron la sangre. Pero, ¿y si Sofía lo descubre? 40 años, Elena. 40 años mintiendo a su marido, a su hija. Carmen se sacrificó por ellas, por esta familia falsa que construyó para encajar en Lugo, en esta España de curas y chismes. ¿Y ahora? ¿Le decimos que su madre era lesbiana? ¿Que yo fui su amante desde los 18, desde que nos besamos por primera vez en la festa da historia? Lesbiana. La palabra rebotó en mi mente como una bala. Mi madre, la mujer que me enseñó a bordar manteles para la Semana Santa, que rezaba el rosario cada noche con mi padre, que me abrazaba en las noches de tormenta diciendo Dios nos cuida a todas, ¿lesbiana? Imposible. ¿Y Ángela? ¿Quién era esa sombra que acababa de invocar un amor prohibido de décadas? Salí corriendo de la catedral, el vestido negro ondeando como una bandera de luto, y me perdí en las callejuelas de la muralla. Lugo, mi ciudad amurallada, de pronto me parecía una prisión. Corrí hasta el parque de Rosalía de Castro, donde mi madre me leía cuentos de meigas y princesas guerreras, y me dejé caer en un banco húmedo, las lágrimas mezclándose con la llovizna. ¿Todo era mentira? ¿Mi infancia, construida sobre un matrimonio de conveniencia? Recordé las ausencias de mi madre: voy a visitar a una amiga en Ourense, decía, y volvía con las mejillas sonrosadas y un ramo de hortensias que atribuía al mercado. Ahora lo veía claro: esos viajes eran escapadas a los brazos de Ángela. Esa noche en la casa familiar de la Ruanova, mi padre cocinó callos a la gallega como si nada hubiera cambiado. Sus manos temblorosas removían la olla, y yo lo observaba desde la mesa de roble, buscando grietas en su fachada de viudo devoto. ¿Estás bien, hija?, me preguntó, sirviéndome un plato humeante. Asentí, pero mi mente bullía. ¿Sabía él? Había vivido con una mujer que lo amaba como a un hermano, no como a un esposo. ¿O era un cornudo ignorante como esos hombres de las novelas de Delibes que tanto le gustaban? No dormí. En mi antigua habitación,
con pósters descoloridos de Rosalía y fotos de familia, rebusqué en el armario de mi madre. Encontré una caja de madera tallada, oculta bajo capas de lana. Dentro cartas amarillentas, atadas con una cinta roja. La primera, fechada en 1985, mi Carmen querida, tu beso en el bosque de Cebreiro fue el primer rayo de sol en mi vida gris. Pero tu padre insiste en el compromiso con Manuel. ¿Renunciaremos a nosotras por el que dirán de Lugo? Tuyo eternamente, Ángela. Las letras bailaban ante mis ojos. Mi madre, embarazada de mí ese año, había elegido la fachada social sobre el amor verdadero. Y yo, Sofía, nacida de un matrimonio sin pasión, era el pegamento de esa farsa. Lágrimas calientes cayeron sobre el papel, borrando las palabras. ¿Por qué no me lo dijo? ¿Por qué me dejó crecer creyendo en el cuento del príncipe y la princesa, cuando ella era la princesa atrapada en una torre de mentiras? Al amanecer, decidí encontrar a Ángela. Si mi madre la había amado tanto, merecía respuestas. Busqué en la guía telefónica de Lugo, sí, aún la usamos en esta ciudad de ancianos y tradiciones, y di con un número, Ángela López, viuda, en la calle Quiroga Ballesteros. Marqué con dedos temblorosos. Diga, contestó una voz ronca aún cargada de duelo. Soy Sofía, hija de Carmen. Necesito verla. Ahora. Hubo un silencio eterno, roto solo por el crepitar de la línea. Ven, hija. Hay tanto que no sabes. Llegué a su casa una hora después, un piso modesto en el casco viejo con balcones de hierro forjado y geranios rojos en las ventanas. Ángela abrió la puerta vestida de negro, su rostro surcado por arrugas que contaban historias de risas reprimidas y noches de llanto. Tenía 62 años, pero sus ojos oscuros brillaban con la vitalidad de una mujer que había desafiado al destino. Me invitó a pasar con un gesto gallego, hospitalario pese al dolor. Ponte cómoda, Sofía. ¿Quieres un café? O mejor, un licor café, como le gustaba a tu madre. Nos sentamos en la cocina, rodeadas de azulejos verdes y el aroma a pan recién horneado. Ella sirvió las tazas, sus manos firmes contrastando con mi torpeza. Sé por qué estás aquí. Oíste algo en la sacristía, ¿verdad? Elena es mi sobrina, vino a consolarme. Asentí, incapaz de mirarla a los ojos. ¿Por qué? ¿Por qué mi madre te amó en secreto? ¿Y mi padre? ¿Él lo sabía? Ángela suspiró, un sonido profundo como el viento en las brañas de Ancares. Carmen y yo nos conocimos en 1978, en la Universidad de Santiago. Ella estudiaba magisterio, yo filología. Éramos dos chicas de pueblo soñando con un mundo sin dictadura. Un beso robado en una manifestación contra el franquismo, y supimos que éramos el una para la otra. Pero Lugo. Esta ciudad de muros no solo rodea calles, sino almas. En los 80 ser lesbiana era un pecado mortal, un escándalo que podía costarte el trabajo, la familia. Tu abuelo, un falangista empedernido, arregló el matrimonio con Manuel. Él era bueno, un amigo de la infancia de Carmen. Aceptó el trato, un hogar estable, un hijo y discreción absoluta. ¿Y tú? ¿La esperaste como una tonta? Mi voz salió más acusadora de lo que pretendía. Ella sonrió con amargura, tocando una foto enmarcada en la repisa, dos mujeres jóvenes, abrazadas en una playa de las Rías Baixas, con el sol poniente tiñendo el mar de oro. La esperé, sí. Nos veíamos en Ourense en mi casa familiar, o en escapadas a Portugal. Cada verano cuando tu padre pescaba en el Miño, Carmen venía a visitar tías. Éramos felices en fragmentos, Sofía. Pero el precio. Oh, el precio fue alto. Tu madre se culpaba por mentirte, por no ser la madre que merecías. Sofía es tan sensible, me decía. Si supiera, la destrozaría. Lágrimas rodaron por mis mejillas. Me destrozó más el silencio. 40 años de mentiras. ¿Y ahora qué? ¿Mi padre es un santo o un idiota? Ángela se levantó acercándose con cautela. Manuel lo supo todo desde el principio. No era un matrimonio de amor, pero de respeto. Él tenía sus amistades en las ferias de ganaderos. Vivían en paz por ti. Pero Carmen se fue apagando, Sofía.
Ese infarto no fue solo el corazón, fue el peso de los secretos. Salí de allí aturdida con una carta de mi madre en el bolsillo, la última, escrita un mes antes: si me voy, busca a Ángela. Dile que la amé hasta el final. Y a ti, mi niña, perdóname por no ser valiente. El sol de mediodía caía sobre la muralla, pero yo sentía solo frío. ¿Perdonar? Como cuando cada piedra de Lugo gritaba traición. Los días siguientes fueron un torbellino de duelo y rabia. Lugo con su rutina inmutable, el mercado de la Plaza Mayor llenándose de berzas y percebes, las campanas de la catedral marcando las horas como un reloj implacable, se convirtió en mi laberinto personal. Evitaba a mi padre, que merodeaba la casa como un fantasma, puliendo sus herramientas en el taller del sótano mientras tarareaba fados portugueses que mi madre odiaba. ¿Cómo mirarlo a los ojos sabiendo que su matrimonio era una comedia de enredos? ¿Y Ángela? Ella se había convertido en una obsesión. La llamaba por las noches y sus conversaciones eran puentes frágiles sobre un abismo de preguntas. Cuéntame más, le suplicaba una madrugada, mientras el viento ululaba contra las ventanas emplomadas. Dime cómo era ella, de verdad. Ángela hablaba con voz suave, tejiendo recuerdos como un bordado gallego. Carmen era fuego y niebla. En la cama, no pienses en lo carnal, Sofía, era ternura, un refugio mutuo. Le gustaba recitar poesía de Rosalía mientras yo le trenzaba el pelo. Quen ben te quiere, quen ben te coñece, decía, y nos reíamos porque en Lugo, el amor verdadero era un secreto mejor guardado que el vino en las bodegas. Me describía escapadas a las termas de Ourense, donde se bañaban desnudas bajo las estrellas, fingiendo ser hermanas para los cotillas. O las navidades robadas en un caserío de la Terra Cha, donde Carmen horneaba filloas y Ángela tocaba la gaita hasta que el amanecer las encontraba exhaustas de amor. Pero entre las anécdotas dulces surgían las espinas. Hubo un aborto, confesó Ángela una tarde, mientras paseábamos por el camino de Santiago que bordea la muralla. En 1990. Carmen quería un hijo nuestro, pero... imposible. Se culpó tanto que se entregó más a la farsa con Manuel. Yo la perdí un poco entonces. Sentí una punzada de celos irracional, no por Ángela, sino por esa vida que mi madre pudo haber tenido, libre y audaz. ¿Y yo? Fui solo un error en su plan. No, Sofía. Tú eras su luz. Me decía, Ángela, Sofía tiene mis ojos pero tu coraje. Algún día será libre. Libre. La palabra me quemaba. En Madrid, donde trabajaba como periodista en un diario progresista, había salido del armario a los 25. Novias efímeras, besos en bares de Malasaña, pero nada profundo. Mi madre lo sabía, le conté en una carta, temerosa de su juicio católico, y su respuesta fue un abrazo silencioso en la estación de tren. Te quiero igual, mi niña. Ahora entendía, ella me entendía porque era como yo. Lesbiana en un mundo que aún susurraba a maricón en las tabernas de Lugo. El conflicto estalló una semana después del funeral, en la sobremesa del Domingo de Ramos. Mi padre había invitado a tíos y primos a la casa, una tradición gallega de empacho y chismes. La mesa rebosaba de empanada de zamburiñas y vino albariño, pero yo apenas probaba bocado. Ángela no estaba invitada, es una vieja amiga de la universidad, había dicho mi padre al mencionarla, con una sonrisa tensa. Pero yo la había visto, un sobre anónimo en el buzón, con una pulsera de coral que mi madre adoraba. ¿De Ángela? ¿O de mi padre, cubriendo rastros? Después del postre, cuando los parientes se dispersaron al salón para ver el partido del Depor, lo confronté en la cocina. Papá, ¿sabías que mamá era lesbiana? El trapo con que secaba los platos cayó al suelo con un chapoteo. Su rostro, curtido por años de sol en los carpinteros, palideció. ¿De qué hablas, hija? Tu madre era una santa. No me mientas. Lo oí en el funeral. Ángela López. 40 años. ¿La conoces? Silencio. Luego un suspiro que parecía venir de las profundidades de la muralla. Sí, la conozco. Y sí, lo supe. Desde el compromiso. Tu abuelo me lo dijo claro, cásate con ella, Manuel, pero no la toques. Dale un hijo y vive tu vida. Yo. Acepté.
Amaba a Carmen como a una hermana, pero mi corazón latía por otros. Pescadores en las rías, mozos en las fiestas. Éramos dos almas perdidas en esta ciudad de hipócritas. Me tambaleé contra la encimera, el mundo girando. ¿Hipócritas? ¿Y yo? ¿Fui solo un hijo para tapar vuestros pecados? No, Sofía. Tú fuiste lo mejor que nos pasó. Carmen te crió con todo su amor, y yo. Yo fallé. Porque un día, en 2005, te vi besando a esa chica en la festa de historia. María se llamaba. Y en vez de apoyarte te di la charla del que dirán los vecinos. Tenía miedo, hija. Miedo de que Lugo nos devorara a todos. Lágrimas de rabia me nublaron la vista. Cobarde. Mamá se sacrificó por nosotros, ¿y tú? ¿Tú qué? ¿Viviste feliz con tus amantes mientras ella se moría por dentro? Él se derrumbó en una silla, la cabeza entre las manos. No feliz, Sofía. Solo sobreviviendo. Como todos en esta España posfranquista, donde el amor es un lujo para los valientes. Huí de la casa esa noche conduciendo mi viejo Seat por la N634 hacia Ourense. Llovía a cántaros, los limpias de la luna surcos de agua como lágrimas. Llamé a Ángela desde un área de descanso. Necesito verte. Todo se desmorona. Ella me esperó en su puerta, con una manta sobre los hombros y una infusión de hierbas en las manos. Entra, mi niña. Llora lo que necesites. Horas después, acurrucada en su sofá de pana verde, le conté todo, la confrontación con mi padre, el peso de las mentiras, mi propia soledad. Ángela me acarició el cabello, un gesto maternal que olía a lavanda y mar. Carmen temía esto. Que el secreto te hiriera. Pero también soñaba con que tú y yo nos conociéramos, que fueras el puente entre su vida doble. ¿Puente? ¿A qué precio? Siento. Traición. Y rabia hacia ella por no elegirte. Por elegirme a mí como excusa. Ángela negó con la cabeza, sus ojos brillando con una intensidad que me desarmó. No fue excusa. Fue amor. El tuyo, el mío, el de ella. En Galicia el amor es como el mar, traicionero pero profundo. Tu madre me enseñó a esperar, a perdonar. Y ahora, te toca a ti decidir, odiar el pasado o abrazarlo. Esa noche dormí en su casa por primera vez. No hubo besos ni promesas, solo el calor de una mano en la mía, un recordatorio de que el amor, aun herido, perdura. Pero al amanecer un nuevo conflicto me aguardaba, un mensaje de mi padre. Sofía, ven a casa. Hay algo que Carmen dejó para ti. Una carta. Y, lo siento. El camino de vuelta a Lugo fue un calvario de curvas y niebla. ¿Qué más podía revelar esa carta? ¿Otro secreto que me partiera en dos? La carta estaba sobre la mesa de la cocina, sellada con cera roja como las de las procesiones de Semana Santa. Mi padre estaba sentado frente a ella, demacrado con una copa de orujo a medio beber. Léela aquí, hija. Es para las dos. Para nosotros. Mis manos temblaban al romper el sello. La letra de mi madre, inclinada y elegante, fluía como un río. Mi querida Sofía, si lees esto, es que me he ido antes de poder decírtelo cara a cara. Perdóname por las sombras que te dejo. No fui la madre perfecta, Dios sabe que nadie lo es en esta tierra de santos y pecadores, pero cada latido mío fue por ti. Y por Ángela, mi alma gemela, la que me salvó de la oscuridad de Lugo. Casarme con tu padre fue mi cruz, amarte a ti, mi redención. No lo culpes, él cargó su propia cruz con dignidad. Ahora, vive libre, mi niña. Busca el amor que no oculte, el que cante en las plazas sin miedo. Y dile a Ángela que la espero en el más allá, bailando sardanas eternas. Tu madre, que te ama más que al niño al mar. Lloré hasta que no quedó aliento, el papel empapado en mi regazo. Mi padre me abrazó por primera vez en años, su bigote rozando mi frente como cuando era niña. Ella era luz, Sofía. Aunque la escondiera. En los días que siguieron, un frágil pacto se tejió entre nosotros. Limpiamos la casa juntos, donando las ropas de mi madre a la parroquia, pero guardando sus diarios en una caja para mí. Encontré entradas que me helaron,
Hoy, Sofía cumplió 10 años. Le regalé un colgante de concha, como las que Ángela y yo recogimos en la playa de Doniños. Ojalá pudiera contarle todo. Oh, Manuel me besó anoche por obligación. Me sentí sucia, pero por Sofía, lo soporto. Cada página era una puñalada, un recordatorio de la mujer valiente que se doblegó por amor filial. Pero la paz fue efímera. Una semana después, durante la romería do Corpus en Lugo, el escándalo estalló. Estaba en la muralla con Ángela, habíamos empezado a vernos a diario, compartiendo cafés y paseos, un lazo que crecía como hiedra en las piedras antiguas. Ella me contaba anécdotas de mi madre, cómo se disfrazaban de meigas en Halloween para escaparse a la sierra, o cómo Ángela le talló un crucifijo con iniciales entrelazadas, escondido en su joyero. De pronto una voz chillona cortó el aire festivo: mira quiénes están juntas. La viuda López y la hija de Carmen, como dos tortolitas. ¿Qué diría el cura? Era Dolores, la vecina chismosa de la Rua do Markt, con su rosario colgando y ojos de cuervo. Detrás, un corro de mujeres de la cofradía, murmurando como el viento en las eólicas de Asno Gais. Ángela palideció, pero yo exploté. Cállate, Dolores. Mi madre amaba a quien quiso, y Ángela era su corazón. ¿Y tú? ¿Cuántos secretos guardas en tu armario de sábanas bordadas? El silencio cayó como una losa. Luego, risas nerviosas, pero el daño estaba hecho. Para la noche Lugo bullía de rumores, la Carmen era maricona, y su hija igual. ¡Qué vergüenza para el pobre Manuel! Mi padre me llamó histérico: Sofía, vuelve. Los vecinos están llamando a la puerta. Corrí a casa, encontrándola rodeada de sombras. Mi padre, solo en el salón, bebía orujo frente al televisor apagado. Hija, ¿por qué lo dijiste? Ahora nos lincharán. En esta ciudad, el pasado de Franco aún respira. Porque es la verdad, papá. Mamá merecía honor, no sepultura en mentiras. Y yo no seré su prisionera. Esa noche el conflicto alcanzó su pico. Un grupo de borrachos de la taberna del mercado, liderados por el hijo de Dolores, un tipo fornido que trabajaba en la conservera, aporreó la puerta. Salid, invertidas. Lugo es de Dios, no de sodomitas. Mi padre, con un martillo del taller en mano, les gritó desde la ventana: idos al diablo. Mi mujer era santa, y mi hija intocable. Pero el miedo era palpable. Ángela llegó en su viejo Renault, pálida como la luna gallega. Sofía, vámonos. ¿A Santiago o a Madrid? No soporto verte en esta jaula. Dudé. Huir sería fácil, pero ¿abandonar a mi padre a los lobos? No. Enfrentaremos esto. Juntos. Al amanecer, la calma volvió, pero el alto trago llegó esa misma tarde. Recibí una llamada de un primo lejano, un abogado en Vigo: Sofía, tu madre dejó un testamento. La casa de Lugo es tuya, pero con una condición: donarla a una asociación LGTB si no la vendes en un año. Y menciona a Ángela como albacea. Mi padre, al oírlo, se levantó como un rayo. ¿Qué? Carmen planeó esto. Me deja en la calle por su amante. La traición lo golpeó duro. Pensé que era por ti, Sofía. No por ella. Lágrimas de furia rodaron por su rostro. 4 décadas fingiendo, y al final, me borra. Corrí tras él cuando salió dando un portazo, pero ya conducía hacia el Miño, hacia el puente donde mi madre solía sentarse a leer. Lo encontré allí, tirando piedras al agua, sollozando. Papá, no te borra. Te libera. Mamá quería que todos fuéramos honestos, al fin. Él se volvió, ojos rojos. ¿Honestos? ¿A qué precio? Perder la casa donde crié a mi hija, donde tallé tus juguetes. Por una mujer que nunca me amó. Pero tú tampoco la amabas así. Eras libres a tu modo. Ahora elige, quédate con el rencor, o únete a mí. Horas de palabras amargas, de confesiones rotas. Mi padre admitió sus propios secretos: un amante fijo en Mondoñedo, al que visitaba en las ferias de queso. Carmen lo sabía, y nunca juzgó. Éramos aliados en la mentira. Al final, un abrazo tembloroso bajo el sol poniente.
Perdóname, Sofía. Seré mejor. Pero el clímax verdadero vino esa noche, en la muralla bajo la lluvia. Ángela y yo nos encontramos en la Porta Miñá, el lugar donde, según sus cartas, mi madre y ella se besaron por primera vez en 1978. La tormenta gallega rugía, relámpagos iluminando las torres romanas. Sofía, no puedo más, dijo ella, empapada, su chaleco pegado al cuerpo. Te quiero como a una hija, pero veo en ti a Carmen. Y eso me rompe. Yo, con el corazón desbocado, la tomé de las manos. No soy ella, Ángela. Pero te necesito. No como amante, Dios, no, sino como familia. Quédate. Ayúdame a honrarla. Sus ojos, dos pozos de tormenta, se llenaron de lágrimas. Pero Lugo nos odiará. Los rumores. Que odien. Mamá nos enseñó a bailar en la lluvia. En ese abrazo bajo el diluvio, no romántico sino fraternal, cargado de legado, sentí el primer atisbo de paz. Pero el destino, caprichoso como una meiga, guardaba una sorpresa final. Los meses siguientes fueron un renacer lento, como la primavera que tiñe de verde las brañas de Lugo después de un invierno cruel. Cumplí la voluntad de mi madre, convertí la casa familiar en un centro LGTB, la Muralla Rosa, un refugio para jóvenes queer de Galicia que huían de pueblos donde el amor aún se juzga con rosarios y cuchillos. Mi padre, sorprendentemente, se unió, talló bancos y estanterías con sus manos expertas, y hasta colgó un cartel en su taller: aquí se respeta todo amor. Los rumores de la romería se diluyeron en chismes nuevos, el precio del pulpo, la política de Feijóo, y Lugo, con su muralla protectora, nos acogió de nuevo, a regañadientes. Ángela se mudó al piso de arriba, convirtiéndose en la guardiana de los recuerdos. Juntas organizamos veladas de poesía lesbiana, lecturas de Federica Montseny y Almudena Grandes, con vino de Ribeira Sacra y filloas veganas para los alérgicos. Ella me contaba más de mi madre, como Carmen pintaba acuarelas secretas de paisajes con dos siluetas entrelazadas, escondidas en el ático, como, en 2010, durante la ley de matrimonio igualitario, lloraron juntas en la tele, soñando con un casamiento propio que nunca llegó. España cambió, decía Ángela, pero nosotras demasiado tarde. Mi propia vida floreció en ese espacio. Conocí a Laura, una fotógrafa de A Coruña que llegó al centro huyendo de una familia homófoba. Tenía 32 años, cabello corto teñido de azul y una risa que disipaba nieblas. Nuestros primeros besos fueron en el jardín trasero, bajo el manzano donde mi madre plantó camelias robadas de Ourense. No fue pasión arrolladora, sino un amor sereno, tejido con conversaciones sobre feminismo gallego y paseos por el río. Eres como un faro en esta muralla, me dijo una noche, y yo supe que mi madre estaría sonriendo desde algún paraíso pagano. Pero no todo fue idílico. El conflicto latente resurgió en primavera, durante la Semana Santa. Mi padre, devoto hasta la médula, insistió en ir a la procesión del Nazareno. Por Carmen, dijo. Ella amaba las tallas de Cristo, aunque renegara en privado. Fui con él, Ángela a mi lado como una sombra discreta. En la plaza del Obradoiro, no, espera, en la de Lugo ante la catedral, Dolores reapareció, ahora con un grupo de beatas. Mirad. La lesbiana y su madrastra. Escándalo. El aire se cargó de tensión. Mi padre se interpuso, su voz grave como un trueno: basta, Dolores. Mi mujer amó con el corazón puro y mi hija hace lo mismo. ¿No predicáis el amor cristiano? Practicadlo. El corro se disolvió murmurando plegarias hipócritas, pero el daño interno fue mayor. Esa noche Ángela sufrió un mareo, el estrés, el duelo acumulado. La llevé al hospital de Lugo donde los médicos diagnosticaron fatiga crónica. Es el alma, Sofía, me dijo en la cama, pálida bajo las luces fluorescentes. Carmen se fue y yo sigo atada a sus cadenas. Lloré junto a ella prometiendo, no más cadenas. Iremos a la playa a Adoniños como ellas soñaron. Tú y yo, Laura, papá. Una familia remendada. El clímax inesperado llegó en junio, durante la Festa da Historia. Lugo se vestía de medieval, con antorchas y danzas celtas. Habíamos organizado un acto en el centro, voces silenciadas, lecturas de diarios de mi madre, anonimizados pero potentes. La plaza bullía de turistas y locales, el aire perfumado de morcilla y sidra.
Yo subí al escenario improvisado bajo la muralla iluminada, y leí, en esta ciudad de piedras eternas amé en las sombras. Pero mi hija llevará la luz. La multitud aplaudió, pero entonces un grito: mentiras. Carmen era una devota, no una pervertida. Era el cura de la parroquia, rojo de ira, flanqueado por Dolores y fieles. Esto es herejía. Excomunión para todas. El caos estalló, empujones, voces, antorchas parpadeando como juicios. Mi padre saltó al escenario, martillo en mano, no para golpear, sino para golpear el suelo como un tambor. Escuchad. Mi esposa fue santa porque amó sin dañar. ¿Y vosotros? ¿Condenáis en nombre de Dios lo que Él creó? Ángela, desde el público, se abrió paso, su voz ronca cortando el tumulto: Padre, conocí a Carmen en sus últimos días. Me confesó todo, y usted la absolvió. ¿Ahora la traiciona? El cura balbuceó y la multitud, dividida, se calmó. Un joven con banderas arcoíris gritó: ¡Viva el amor libre en Lugo! Aplausos dispersos crecieron, ahogando los murmullos. Esa noche, exhaustos pero victoriosos, brindamos en casa con orujo de hierbas. Mi padre, con lágrimas, dijo: Carmen estaría orgullosa. Cambiamos algo al fin. El final llegó suave como el ocaso sobre el Miño. En agosto, Ángela y yo viajamos a Doniños. Laura y mi padre se unieron, él pescando, ella fotografiando. Bajo el sol atlántico, Ángela esparció las cenizas de mi madre, un puñado guardado en secreto en las olas. Adiós, mi fuego. Hola, libertad. Yo abracé a Laura, sintiendo por primera vez raíces verdaderas. Lugo no era ya prisión, sino hogar, con sus muros que protegen, sus ríos que curan, sus amores que, aunque tardíos, florecen. Y en el viento gallego oí la voz de mi madre: perdóname, y vive. Lo hice. Por ella, por Ángela, por mí. En esta España de transiciones eternas, el amor, al fin, ganó su muralla.